Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag itakat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a rain. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Di makalak asaan ko a problema ti kwarta. Ngamjak ni namnama akastoy ti gasat ko itinagan ni Ayam. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rain. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Rain, agreeing kan. Andawon. Anya kalaki din aya. Masapol aririingan ka pailaan kas kalaubing. Balasang kan. Iso baliwa mo ti kasta nga style mo. Kasanon no awana koon. Iso nga ron asaan ko akaya tamapukaw kayo, auntie. Tadyak ka ba ilan ti agbyag nga awan kayo? Bumangon ka kitdiditan. Nakasaganan ti breakfast mo. Agdigo sakpay sa aktumangan, auntie. Ala nga rot, bumangon ka ditan. Darasem ti aggaraw. Apay manin adandani ka naladaw iti umuna a subject tayo itay. Naladawak nga ron anagriin. Imbag lakit din tariniing nak ni auntie. Imbag kanaanos kan ka ni antim. Siyempre kasla anak ti pangibilbilangan nga kanyak. Tanabaketan kat nga ron abalasang. Ken inamat din ti pangibilbilangak kan kuana. Gaputan na sapaan na tayo dahi di mama. Iso swerte ka. Awan problemam iti pagadal mo. Amang ano ni antim paikit di ati mang papaadal kan ka. Agipaw-paw itput ni papa. Kan uray nga tasan nga agpaw-it. Kabaulan na kapagadalan ni auntie. Wala, tawan kat nga rod anak na. Pudno day ta. Fatima, Rain, kumay kayo. Hintay ang merienda. Agi libre ka, Aljon? Isu nga ron nga inasitgan kayo, taawisan kayo. Siya kun titaya, adda kwartak ita. Ay na, saan agapot adda kwartam? Kat agi libre kalatan, Aljon. Manula ang matimeryendaan tayo. Intayon. Kan may sa, sweldok iti panagkarwas ko, tigastusan tayo. O sige nga Rod, madimot ano pa ayan da ka. Una, italangat nga agawis ak. Ala, intayon. Nakaluto akon, Rain. Umay kanta mangantan. Apay aya, asaan mo amay batan, day ta silpon mo. Ada nga min nag-friend request kanyak, auntie. Isokit kita active profile na. Kat. Nagwapo nga min, auntie. Kan, iti matla pagadalan a pagadadalak ti pag-iseskwelaan na. Kita akman. Atoy Iwan. Adamot itsura na nga agpaiso. I-accept ko man? Basta ganad ka kadagiti pakigay, ma'am. Friend, aday pakitakan ka. Ang mga nuam-am mo. Nag-friend request ngamin kanyak. Dahito yun. Kita man. Wow! Nagwapo matan. Ay na, jak am-am mo, friend. Ano? Gwapo mo lang ata iti personal? Jak mo, Ngam, kunana, ano mabalin? Agkita kami iti personal. Kayat mo man? Wan, Ay, sus! Di mo ibaga akurso na, Adam. Jak man amo. Ngam, kasla itala ang anag-interesak ang makigayang iti lalaki. Amangan mat no crush mo. Kwa? Basta, kayat ko pa'y makita iti personal. Agyaman na, tayo manugot ka, makipagkita kanya. Magpintas gagayam iti personal. Agyaman na, uray si ka, naguguhapo ka iti personal. Among ka di, iti damo pan nakakita kan ka iti library. Kursunada ka. Sana ka nagsarteng.
Aging gaadyak na amon tinagan mo. Inalaan ka pa hindi tiladawan ha. Dahito yun. Ha? Stalker ka gayam ha? Saan mo't? Inalaan ka lang itiladawan. Tapno na naklaka ka mabirukan. Kat, itata nabirukan na ko. Kaya't ka ma'am amuti gusto. Kwa. Awanin ti inhak. Ti amak, ada iji abroad. Ni antik ti kadgadwak. Kan, agmamay sa ak nga anak. Sika? Marigrigat kami lang. Ken 5 kami nga kakabsat. Siyak tinaw na. Nukas di nga awan klase. Tumulong ak itinegosyo ni uncle ko. Tay supay anayon ti allowance ko. Kasta ka di? Di ka madanagan. Siya kung timang bayad iti order ta. Ay, sana. Siyak matinagawis. Kaya nadamat kiti pagbayad ko. Idulin mo lang ang ti ibayad mo. Tao sa ramton, agkasapulan ka. Sana balikan niya. Tagmay-may saak na anak. Kan saan ko a problema ti kwarta. Kababayin mo't ano si kati pagbayadat. Sana bali. Saan ko a problema ti kwarta. Kas na ibagat. Agyaman ang da? Saan kalagayan manapintas? Nasingpot ka pa'y. Okay, aklaan papa. Da kayo ngay. Kumusta kayo matan? Okay, aklang madiha. Saan mo ka di matlang baybayan ti panagadal mo? Saan, papa? Adda tulagan tayo nga alaan dakditan no makalpasak iti panagadal ko. Saan ka di? Wen, saan ko malipatan day tanging karikan ka? Alaan ka talaga dito numalpas ti panagadal mo. Itapay laang, excited akon papa. 3rd year college sakon. Isong adda pay may sa atawan. Ang pampanunutag ni Manang Carol, agliday to lakit di. Magbati di tangag may maysa. Oh, di isurot ko, papa. No may surot mo. Hindi pa'y langay ayabak dito abroad. Ngam di na kayat. Ay, kasta ka di, papa? Wen. Sige nga rodan anak. Agpakadakon. Okay, papa. Bye! Kumusta? Anya tinagtungtungan nyo kan ni Papa? Maipapan iti panagadal ko, auntie. Numakalpasak ton iti panagadal ko, alaan nakto ni Papa iti abroad. Talaga gahim apanawan nakton. Kat numabalin, sumurot kayo laangan. Tapno agkakadwa tayo ijay, auntie. Ay, pasensya ka na. Ngam adda dito iti pagsapulak. Kanja kayat apanawan da iti balay. Di, umay kayong tulaangan paspasyaran, auntie. Kumusta gayam ti kunam anaam-am mom iti Facebook? Ni Adrian. Nasingpet, auntie. Kan, amoy agar-araman kanya. Kasta ka di. Ada ka di planom amang sumbat. When, auntie, urayak lang ti panagkasangay na. Taison to ti panang sumbat ko kankwana. Kat kasanon to nga rod no boyfriend mo na. Di panawam tumatlaang no kunam nga agabrod ka. When nga paisoan niya. Makitan to, auntie. Mabayang paymat ti panag-abroad ko. Inaragsak na kiti dahito panagkasangay ka, Rain. Agyaman na ka. Kaputa sinong bata mo ti ayat ko. Dahito ti kapintasan ang regalo ang awat ko. Amom ka di, Adrian? Sikat ti umuna a boyfriend ko. Kat sapay la ko ma. Tas sikat ti umuna kan maudi a boyfriend ko. Ikarik nga ayatan ka aging gatinggana. Kat sapay la ko ma. Takasta kamot kanya. Ikarik nga ayatan ka, Mat. Itiing ka na. Andakan ka ti birbirukak iti may sa babae. Ano nga may tibir-birukam iti may sa babae? Napintas. Nasingpet. Kaya managayat.
Kasanun, no makabirok ka itinapimpintas nga miti siya. Kanya ka kani. Apay ngamin nagay tati panunuta madagos. Kasungsong ba't mula kanya? Gamday tanti bagbagan. Pasensyakan ha. Sika ngaming tikayat ko ang makaduha iti tungpal biyag. Nakaskas daaw. Itaman pa'y anak kariing ka, asaan ang masapol aririingan ka. Wan auntie, Jack kayat ti maladaw. Kayat ngamin ni Adrian, agkita kami nga umuna sa akto sumrak iti umuna a klasek. Kayat ka di asawan day ta a boyfriend mon. Owen, auntie. Asus, ti panaki boyfriend mo lagayam ti solusyon. Tapno masapa ka nga agreeing. Ni auntie mat. Kad, pudno mat. Naki-boyfriend ka laang, amo mo ti agreeing amasapa. O sige auntie, mapanakon, tadyak kayat ti maladaw. Mapankan, adi ka pa'y nagarmosar. Mangan kaminton ka ni Adrian. O sige auntie, mapanakon. Oy, friend. Adamat-madlaw ko kan ka. Manipod boyfriend mo ni Adrian. Madlaw ang nakaragrag sa kakanayon. Saanin akas la idi akanayon kang aglaladot. Kan saan kan amaladladaw asumrak. Tila madmadlaw mo. Hanggang aklunak. Nakaragrag sa kak ita tadan boyfriend ko. Ay na, itala mapadasak ti kastoy, Fatima. Damo nga minti maadaan iti boyfriend. Mabali na kasta. Damo nga min ang mapadasak nga addang agay ayat kanya. Maragsakan akparakan ka, girl. Uray agselselo sa kung numaminsan kan ka. Kaisun ti ad-adakad kadwam ngam iti siya. Pasensya ka lako man ha, friend. Patya kamawatan na. Wait gapo tagayam ka. Katnoan niya ti pakaragsakam. Pakaragsakak matan. Umadanin ti bakasyon tayo. 4th year tayon inton sumaruno atawngan. Anya ti plano? Ti plano, kat makagraduate tadwa. Makapasata iti board ngagpadpada. Makabirok tayo iti trabaho. Kahit kalpasan na. Ikalaisakan. Agyamanak no karamanak iti arapaap mo, Adrian. Ngamam mo. Ada tulagan mi kan ni Papa. Alaan nak ijay abroad no makagraduara. Ta ijayak nagtrabaho. Ngam, itatakarama nakadag iti arapaap mo. Saan akon nga agabroad? Agtali na eda kon dito Pilipinas. Mayat ganti plano ni papamkan ka. Nung ay makaungat, no di kagtungpal iti tulagan niya. Patyak ang maawatan nak ni Papa. Ang sayang tinapintas ng oportunidad nga gururay kan kaijay. Sana balin, Adrian. Para kanyak, sikat ti kang runaan kan kapatgan iti biyag ko. Hello, Papa. Kumusta, iha? Kaano ti bakasyon nyo? Dayto yan na bulan, Papa. Magagaran akon. May salangin na tawen. Agkadwatan ton ditoy. Papa, adda kayat ko nga ibaga kada kayo. Anya day ta, iha. Amangan no saanan amatuloy kiti yumay ko dita. Anya? Di ba't nagsaritaan tanday to'y abanag? Papa, pasensya kayo na. Diyak kaya tapanawan ni Adrian. Ti boyfriend ko. Iha, napintas ti trabaho nga gururay kan ka ditoy. Saan mo kung mga isukat iti may salaga lalaki? Saan ka matlaga nakasigurado no talaga ta kayo ti katuluyan? Ngam Papa, ay ayatan nak ni Adrian. Kat ay ayatak matunay. So please, maawatan nak ko ma. Malay. Saan tapay napagsaritaan day ti abanag? Adu pa iti mabalin ang papasama kiti unos ti makatawag. Pacheck, agbaliw tu pa iti kapanunutam. O sige, Papa. Bye.
Anya ti kayat asawan tinangag ko at tungtungan nyo ka ni dadim. Kaya't nakadi asawan, asaan ka na matuloy nga aga-abroad na makapagturpos ka. Amok amaragsakan kayo itinangag yung auntie. Wan, pudno. Diyak kaya tapanawan ni Adrian. Iso ti amin ko. Kasla diyak kabaulan adyak makita iti agmalong. Palagiplaan dahitoy, iha. Saan mo nga ipaay amin a panagayat mo ka ni Adrian? Agibati ka iti para iti bagin. Ta saan mo nga ammo no anya dagiti mabalin a mapasamak? Patyak nga agpadpada kami iti marikrik na ka ni Adrian, auntie. Amo, di naktupulos lukwan. Nalpasan ti bakasyon. Kat maragsa ka na. Ngamin, graduating tayon. Wen nga rod, nagpartak ti aldaw. Saan ang mapupuutan? Wen nga rod. Kat, anyang ti planom inton makagraduar tayo. Agkasar kayo ka din kini Adrian? No siyak ti masurot. Kayat ko Anya? Anyang saan mat nga rod ang mabalin asi siyak ti agdesisyon. Siyempre, orayak no anya ti ibagan ni Adrian. Kumusta kayong matan ka ni Adrian, iha? Okay kami mat, auntie. Ngam, itatadandani kami agradwar. Busy ti tunggal may sakada kami. Manmanon nga kita kami. Angam, okay la kanya. Tinapatag, makagradwar kaming agpadpada. Katuan nasken ang makagradwar kayo, ta para matlaang iti masakbayan niyo. Ay, pasensya kan. No italaang anapatgak tikid daw mo nga agkita tamanan. Ada kahit kung ipagakan ka, Rain. Isuan, nakipagkita akan ka. Anya dayta? Siguro, may papan iti plano para iti umadanin a graduation. Saan? Sapay lang kung matamawatan na ka. Pakawanan na ko Ngem kahit kung ti makiwin nasmaskan ka. Anya? Iti anya aga po. Ada ka ti basol ko. Awan. Siyak ti nagbasol. Anya ti kayat mo asawan. Adan sa baling ay ayatag. Anya? Kasta lang kalakanakan ka ti panangisukat mo kanya. Pakawanan na ko Rain. Nuti ko nam. Kat nalakalang nga aklunak ti amin. Nagbindot ka, Adrian. Saan kanto ang mapakawan? Iti kastingay naramid mo kanya. Unay matantigasat mo, iha. Kaslaawanan serbi ti biyag ko, auntie. Apay akas ti tigasat ko. Awan ti mo kabasol ko. Nga mapay akas ti tinagbanagak. Amom, iha. Dayta tiga po asa anak kon anak asawa. Agpadata. Alinuh ko ti lalaki. Iso anak ko nakidikan ka asaan mo nga ipaay ti amin a panagayat mo. Pasikalaon ti ka sino bilak. Auntie, nagsakit. Katap no malipatak ni Adrian. Patuloy ti agabroad, auntie. Panagkunakat day tati kasayaatan nga aramidam. Kat no dumtang tumanan ti panawan, makasara ka iti lalaki nga yatam. Siyakto ti kang gunaan amaragsakan, kaanakan. Kat sanak atultuladan, nagbakbakat abalasa. Iti agdama,
Adak ita dito'y abroad, Mr. Lonely. Ket may sa dito'y programa yo aliw-liwak. Gapu taaging ita, awan pa'y boyfriend ko. To'y pagayam mo, Rain. Agyaman pagayam Rain, iti dito'y apakasaritaam. Ket timakunak, saan mo arakpan ti pusom itinagan ni Ayat? Tungpalam ti balakad ni Antim. Gapu tanarigat ti agbaket nga agmaymaysa. Bueno papagayam, ang kanangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Rain iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Luisa, manipod probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat, apay drama ti pakasarita ak iti bihag, barang makaipaay iti liwliwa, kadag iti padak adumdumeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagpintas ka matan iti day taasuot mo, anak ko. Adda ka di ating daram apaskan. Inawis na namin ti may sa akatrabahuak, tatang. Ag-blowout ka no, ta birthday na. Katmaan kami ti may sa restaurant. Ibag man, asino akatrabahwam? Ni Jordan, tatang. Saan ka di anasingad kayo iti tunggal maysa? Kunak paikit di boyfriend mo ide. Jakman amoy ti day a tao. Saan mo't nga agaram? Ngam close kanya. Dagiti amin a babae a katrabahwak. Siyak mati kay kayat nangas asitgan. Amangan mait no mabain laeng nga agaram. Siguro Ngam no arman nak, ay sungbatak adagos. Kayat mo asawin. Kursunada, mate? Jak ilibak, tatang. Ngam agayatak matkan kwa na. Nagbayag ka. Itay pa'y lang norurayan ka. Anyat orasan. Ang mga numala daw ta. Nakababain matno data lang ti orurayan da. Pasensyakan. Ngam nagsarsarita kami ngamin ka ni tata. Ang mga nugumurakan ka ti Prince Charming mo numala daw ka. Ay, Prince Charming ay bagbagam mo. Day tamot nga miktiman badlaw ko. Kursunada na ka ni Jordan. Saan mat nga agar-aram kanya Mas dawak na rod. Ay pa'y ako nam asaan nga agar-aram. Kat madlaw mat ako kursunada na ka. No sumangpet itibigan, si kaadagos ti birukan na. Ang mga no naruam akas giant ti aramidon na. Ay na patyan na gayam. Agayat kan ka ni Jordan. Happy birthday, Jordan. At ito regalo para kan ka. Sika talaga. Nagtaktak ka pailain. Kaya magyaman ako na Mala, agtugaw ka dito yabay ko. Agyaman hak? Kunak no naladaw kami. Apag gusto lang ti sang petiyo. Orayan mi ti orders mi. Amangan no adda kayat mo nga inayon. Okay laan. No anya ti inorder yo. Guston day chay. Okay, makamo ka. Ngam no adda sa bali akayat mo, ibagam laeng. Agyaman akmet kada kayo. Agan-anat kayo ti panagawid yo. Luisa, itulod ka ni Jibalaya. Saanan? Kabailak mo ti agawid nga agmaymaysa. Kababain mat kan ka. Di ka nagkadkad. Ada extra helmet ko. Iso nga yangkas ka na iti motor ko.
Sika man laangan ti makaan mo. Kasta ti kayat ko. Umanugot ka. Tapno sa anak agumuraken ka. Anya? Gayam, nakitam ka din di kabarbaro akatrabahuan tayo? Saan pa'y mat? Apay aya? Napintas ka. Kan kabagyan ka no ti manager tayo. Kasta? Tsaklaan mo magpaiso. Ang kasta mo ti bagbagada. Sapay la ko mga ruta na singpat. Narigat nga min no sipsip. Ay, kasta mo't nga rin ti pampanunuta. Sa bagay, awan mat kit di pagdanagan tayo. Tar-aramidin tayo, matitrabaho tayo. Wana, dayta ti importante. Oh, Luisa, lunch break kan. Gusto daytan. Intag lunch. Sika talaga. Apay akanayon asyak ti ayabam akakuyog mo nga lunch. Daka-didakas na. Sigud ba't nga awan reklamom no awisan ka? Apay nga itakat agreklamo ka matan. Ilagpas ko pa'y ngamin ti Aramida. Gusto daytan ko nakmet. Ay, di nagbuyodan ang kasta Diyak kaya't tinatangkan ti ulo na May kakit din. Ay, sige man langan. Ay, talagang awan maaramida kan ka. Diyak narod kaya't mabisinan ka. Sumardeng ka man. Saan mo akayat ti mabisinan? Iso amang pilit ka iti kaduam amangan. Makamu ka. No dayta ti kayat mo apanunutan. Ngamno saan ka asumurot kanyak? Saan ka matlang asardengan? Wanan. Amok asaan ka amakapangan no saan nakakasango. Amom matlagayam. Isungarod nga inayaban ka. Nala, mabantang arod din. Hi! Siyak gayam ni Amara. Kabarbaro akatrabahuan nyo. Mabaling ka diti makigidan nga aglans kada kayo? Ay, ooan. Sige, makigiddan kan kada kami. Siya gayam ni Loisa, kat isumat ni Jordan. Okay, mapantay yung arod din. Nasaya at adakan anak ko. Umulag ka. Adda agur-uray abisitam. Sino? Iti kinaubingam. Nagawi din manipod abroad. Adaytan. Nulan, adan ni Loisa. Sige agsarsarita kayo pa'y laeng. Taituloy ko ti aramidak ije kusina. Sige lang tata, agyaman na ka. Kaano pa iti sangpot mo? Hindi kalman laeng. Kumusta kan? Okay, aklaan mat. Adda pa'y lang iti sigod a pagtrabaho ha. Katsika, kumusta kan? Okay, aklaan mat. Kaano ti panagsublim? Sikamat. Kasangsangpat ko pa'y lang. Ti panagsubli kong ti damdamagan. Dakas ka di? Saan, mat? Ngayon, saan ako nagsubli? Taapay. Agpatakderak langan iti negosyo dito ni. Oh, nasaya at no kasta. Kwagayam. Mabalin ka di nga awisan kang agpasya rin tong bigat. Duminggumat. Katuan Sa bagay, mailiwak matankan ka. Manun atawan asaan ta nagkita. Among anak, panagkunakit agkurso na adakan kaninulan. Pagkunaan nyo mo, tatang? Saan nga agdadaal iti oras nga umay mangsarongkar kan ka? No saan nga interesado kan ka? Siyempre, kaubingak. Ang mga nugayim lang, buti pangibilibilangan na kanya. Apay nga rog nga inawis na kang agpasyar. Agpasyar laong mo't? Asino nga iti kay kayat mau? Ninulan, wanaw ni Durdan. No da kayo ti damagag tatang. Asino ti kayat siya para kanyak? Ay kit, ninulan Tamo ka ti ugali na. Ngam saan mat nga agar-aram kanyak, tatang. Ala, orderam amin na kayat mong orderen. Saan ta kay KB ita? Siya tiyagbayad. Malagip mo pa'y gayam tinapalabas. Idi agad adlal tapay laang. Kan agpada ta ang working student. Wen, narigat ti panagbiag idi. Italaan mat, ang makaramanda tao iti naimas amasida. Ngam naragsaklat mo ti panagbiag tayo idi. Oray bugoong laang ti masida. Sa bagay, agpaiso ti kinunam. Ket, kumusta ang ti love life mo?
Awan ka di pa'y boyfriend mo? Awan pa'y, si Kangay. Awan pa'y? Nagapo ka iji abroad. Awan ka din nasara kami dyan. Saan a girlfriend ti ginagarak ije abroad? Kwarta. An-an mo nga di kwartam. No awan mo't girlfriend mo. Adan tulad tamat Apay ngay si ka. Katawan pa'y boyfriend mo. Like, anak, damat agbus-busina iti batog ti balay. Kita man. Ninulan day ta, tatang. Kinuna na nga itulod na iti trabaho kita. Imbaga ka saanan nga magpilit mat. Ay, kahit idardaras mo nga rudan at agrubwat. Tapno saan ang mabayagan nga agur-uray. Sana bali, tatang. Urayin nakmatlaang day ta. Imbagak mat nga alas 7 nga umay. Namawan pa'y alas 7 at daditan. Ingka nga ron pa'y paunagan Umunag day ta no kayat na. Kanbayaan yung taaguray di taruar. Asino dyan ang itulod kan ka? Ninolan, kaubingak. Agar-aram kan ka? Ha? Saan? Intulod na ka? Ngam saan nga agar-aram? Anya ti kayat mo asawan. Imposible nga itulod na ka. No saan ba't nga agar-aram kan ka? Kat, sika. Itultulod na kumat. Ngam saan ka mat nga agar-aram kanyak? Saan ka di? Ha? O sige, Jordan. Panawan ka pa'y. Inakon iti lamisaan. Hi! Good morning! Good morning, Mat. Apay nga imasidag ka? Ada ka di damagam? Kayat ko lang ti makigayam kan ka. Agyamanag no kayat mo ti makigayam kanyak. Kinapudno na. Da kayo kin ni Jordan ti kayat ko apakigayaman. Ayun gayam. Agar-aram ka di kan ka ni Jordan? Saan? Agayam kami laan. Sigurado ka? Wan, Mat. Saan mat nga agar-aram kanyak? Apay ka di. Awan, nadamag ko lang. Kanayo nang matan ti mangsukon kan mangitulod kanyak, Nolan. Amangan lumataktakan, kababain mat. Bayan na kadilatan. Dagdagasan ka lang, Mat. Tadi isupay ti pagpletem. Agyaman nak ha? Ngam no ada importante apapanam. Uray saan na kun askunan. Saan ka kading agbabain? Nagkaubingan tamat. Isungerwa mo ti bagim. Okay. Makaammo ka man laangan. Abay akas to'y tiriknak. Masurusurunak. Saan asyak ti inawis ni Jordan ang nag-lunch? Nimot din amara ti inawis na. Ulbod a lalaki. Kunana idi asaan ang makapangan no saan asyak ti kasangon. Ngam saan matgayang. Suron kon. Saan akong nag-lunch? Naikatan ti ganas ko. Apay asaan ka nag-lunch? Adaywan nak. Saan nakakasarsarita? Napudot sa ti ulo ma. Nagapa kayo iti boyfriend mo? Anya a boyfriend nga ipagbagam. Amang ano sikat ada girlfriend na. Apay nga rod akas lakagura nak. Ada ka di basol ko? Apay asaan na ka inawis ng lunch? Kunak man no saan ka ama ka pa nga no saan asyak ti kasangom. Sorry Kunak nga minururayam ti boyfriend mo. Kaiso ti kasangom amangan. Mamin ano ka di nga ibagakan ka asaan ko a boyfriend ni Nolan? Okay. Gusto nga rodan. Umaykan. Takaduan ka nga lunch. Saan yun? Naikatan ti ganas ko. Saan kumamatakas ta? Agsakit ka no saan ka amangan? Anya ko matibibiyang mo kanyak, ha? Kaya't mo amamuan? Ibagaking ka, into nagreitera tayo. Ibagam iti mangsukon kan ka, asaan na kan asukunin. Tasyak ti mangitulod kan ka. Apay nga tangang nervyusak matan iti inbaga ni Jordan. Amok iti bagik nga agayatak ka ni Jordan. Nyamjak lang amin mauray nga agdaton kanyak. Jak amo na anyamot ti marikrik nana para kanyak.
Anya nga tati ibaga na inton madamdama. Tinasayaat. I-text ko ni Nolan. Tapno saan ang mailaw ang amang sukon kanya. Ita, tadatan dito yung restaurant. Mangan kan. Gaputa dya kaya't nagsakit ka. Anya ko matibibihang mo no agsakitak. Anya ka ka di. Siyempre, napatag ka kanya. Kat dya kaya't nagsakit ka. Sino tinapatpatagkan ka? Ni Amara? Wano siya? Siyempre, sika. Apay, agselselos ka ken kanin. Ada ka di karbungak ng agselos. Adda. Diyak ang muti bagbagam. Ibagak man lang ang tipod no amarikrik-nak. Nabayagan nga gayatakan ka. Nga madabuting ko amang ipod mo iti marikrik-nak. Taapay. Iti anya aga po. 5 na taon tinapalabas. Adda nagbalin na best friend ko. Nasingit kami titunggal maysa. Ngamidim pudlok ti marikrik-nak. Di tanan ang rugi nga inadaywan na. Mabuti nga mga nuy sumat ti aramidang kanyak. Ngamita, inturturad ko nga imbaga. Gapota jak kayat amaagaw na katiki na ubingam. Naamom la ko mama ti marikrik-nak para kan ka, Jordan. Amokon. Nadlaw ko itailaan. Nagselos ka kini Amara. Saan ka di? Oh? Kuha. Saan kan ama kapag-iba? Ngam kayat ko latamang nagankan ka. Ay ayatin nakadimat, Loisa. When, Jordan, ay ayatan ka man. Nagkasar kami nga rod kini Jordan, Mr. Lonely. Kat ita, addan talo nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Loisa. Loisa pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasaritaam. Ket timakonak, ituloy ti agin nayat, iti asawam. Iti kasta, kanayon anaragsak ti binukelyo a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Loisa at taga-probinsya ti Apayao. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Dennis, Manipod, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Iti lasod ti talo atawan nga agasawa kami kini Michelle, adu tinabaliwan iti biyak ko. Sigod nga agmalmalam kan agpatpatnag akadwak dagiti barkadak iti inuman. Saan kun anaaramid ita tatrabaho balay laengen ti ayan ko iti inaldaw. Gapo iti daytoy kanayon dak akantsawan dagiti babarkadak no kasta nga agkikita kami. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Dennis dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ayan, yamatan. Diyos mati order mo. Peso. Saan akong ngagin inom iti arak? Amo yung matday ta. Ay, itatayo lang agkikita. Ngam Diyos kit din ti inumam. Ay na, Jack ngamin kayat ti mabartek. Naskan agawid ak amasapa. Anya, kunak man, nuli mga oras tayo nga agiinom ita. Biro kanak ni Michelle. Under di saya kamatan pare. Kabuteng munti asawam. Peso. Apay ngay.
Saan ka apaandar kini misis mo ah? Dakkel nga insulto dahi tayo iti kinalalakim. Kitaan da kami. Saan kami ngagpapaandar iti asawa mi? Oh. Iti ure ka man, saan ang mapasamak kanyak ti kasta? Siyak ti masurot iti balay mi. Kunak man no kunam amarabyan ka. Ta nagkikita kayo kadag iti babarkadam. Ay na, agpat-pat nagdagijay nga agiinom. Narigat tim hangover. Okay lang, mat nga ginom ka, sagpaminsan. No inawis da kadag iti barkadam, mapan ka, tapno awan ibagbagada. Napanak mat, nakikita kami. Pinatgak ti awis da, juice laan ti in-order ko. Imbag ta saan da ka akinantsawan? Ay, kinantsawan dak nga rod. Sana balay? Sa anak mat amatay, no kantsawan da ka. Impampaminsan kun tinagbalbaliw. Maragsakan iti dayta. Ayan dagiti ubding. Nakaturog dan Nagsangsangit itay ni baby. Ang naturog matlaeng. Kasla urayan na kansa. Ibagakan ka. Agbalin to apapas girl day taburidak ta. Aywan gayam. Ada ka di papanam inton bigat? Sabado inton bigat. Awan sarap ko iti trabaho. Isu adito yaklangan balay. Apay? Imay ngamin ni daddy dito balay itay. No ada ka nuwayam, mapan mo tulungan amang tariman iti tawa iti kusina da, iti balay. Ay katun day talaga yam. Kabailan ko man ni daddy, uray awan kaduana. Ang amumutan, adan edad na, ay, amangan no mamartilyo na pa'y tiramay na. Nalpasan ti tawa at tinarimaan ta. Wanda di, nalpasan. Agawid akmatan. Ay, tagsapakan nga agawid. Aguray ka pa'y ito'y tapay. Adamapan ko ala ni Jeonag. Naginom tamampay. Ay. Ne. Arak mat kan baso day tawit mo, daddy. Ala, agtugaw ka, taginom ta. Sa paimbagak kan ni Michelle nga agawid ak adagos. Tarumwar kami kadagiti ubing. Relax ka kadilaeng. Kas pa nagyaman ko ken ka, pagsaten ka man. Siya kung ti makamo kini Michelle. Mabit lang tawagak. I-loudspeaker ko tapno mangag mo. Hello, Daddy. Michelle, marabyan nga agawid nila kay mo ita. Apay ngay. Nakasagana kami arumwar, Daddy. Nakasukatin na gitubing. Itantan nyo pa ilang da ita alakad yo. Taginom kami man kini Dennis ita. Italaeng da ito'y. Para manak mamat iti stitch side nga arak. To'y paborito ka manugang ko. Sige man lang, Daddy. Kayo talaga. Sige nga, Rudan. Bye. Nangagmumot siguro ti panagsarita mi ti asawam. Wan, Daddy. Agpat-pat nag-ita nga aginom ta. Nabarta ka kon, Daddy. Daddy. Emon nga, Daddy. Kung naman mo, agpat-pat nagtangaginom. Pinanawan nakmutan. Ay, intulod ko ni Daddy Migay silid mi. Tagidamot dito'y simento. Kastauna iti bartak na. Ay, kung naman mo siya ti permit ti bartak na. Ni Daddy Migaya. Alaak lang dagito'y baso kan saucer dito'y langisaan. Tama nga numasagid mo kat matinagda. Sige lang, Mami. Nabartugak matan. Alaing kamatan maturog ijay unag. At daing saga nakapagturugam. Ay, agawid akong, Mami. Urayan na ni Michelle. Makadrive ka iti motor? Kabalak, Mami. Asunod lang mo't di balay mi. Ang highway ti pagmotoram. Ang mumatan no kastoy arabi
Nagpartak dagiti lugan. Hindi ka agdanag, mami. Kabalak yung drive. Malangarod, aganad ka ha? Huwag, mami. Ni daddy, kantiyawak manimpon bigat. Isu magayan ti muna na bartak. Napirdi magayam ti silaw ti motor ko. Gituyak igit nga agpatay. Tatlo. Sa dino ti ayan ko. Adda ka dito hospital. Anya tinapasamak. Nadisgrasya ka. Nasagid na katibas kat naipurwak ka. Imbag kada nakakita kan ka iti nakaipurwakam. Kat iso tinangitaray kan ka dito ospital. Kita man lang ti disgrasya niya. Nabartag ka pa'y ngamin. Igari ka. Diyak to naginom. Saanan ang maulit tayo dito Imbag tagasgas lang tinagunod mo. Ang eksamenan da ka pa'y. Iso anas ka na agtalinaad ka pa'y dito ospital. Ay, pakiawat naman kanyak deta cellphone. Awagak man ni daddy. Kabjawak man. Dennis. Apay nagsangit ka. Awanin ni daddy. Anyot kaya't mo asawan. Saanin anak ka ring. Nadangamin sakit na iti puso. Anya. Anta ka pa'y lagayam dito ospital, paray. Huwag na rod. Ay na, masikurahan akong dito Manungal daw as anak asimsimrak iti trabaho. Ay katagpaimbag ka Mayatin. Mabalin ako na rumwar. Kunak man no sardeng mo ti aginom iti arak. Inawis nak namin ti katugangak. Diyak mo't nakapagkadkad. Kanayon na kami idi apalagipan. Asan kami nga drive no nakainom kami. Ay nga musika mo tinaglabsing iti dayta. Nagrigat ti disgrasya. Talaga narigat Kita man tinapasamak kan ka. Ay, diyak pa'y din nakapan iti pamunkon ti katugangak. Madahamag kumot dayta. Anya man tinapasamak kan ko ana. Ay, umarod. Ay, umayad ang kanto bisitahan ni Pari Tom. Busy nga minita. At day di abroad. Business trip. Ang mga naawanak ton dito ospital. Nakarwarak ton siguro. Ay katagkikita tayo man nga roden Eksaktaw inton sumangpet ni Pari Tom. Hello, Pari Tom. Hello pare. Nakasangpet ako dito Pilipinas. Nadamag ko aksidente ka kano. Huwag nga rod pare. Nabarutag ka magkaya may di na disgrasya ka. Unay kan pare. Inom ka pa yung magkayam. Pinagbigyak lang ti katugangak. Nakami akanayon ang mga awiskin ka nga ginom. Di mo pa'y mapagustuhan. Ay, pasensya kayo na pare. O sige pare. Nagkikita tayo to Sige pare. Dito'y pailaang ni Mami. Tagmay mahisamot ijabalayda. Kaasimat. Una. Dayta katirigat na. Ngawan dagiti kakabsat mo. Amumat nga dadaamin ija abroad. Wen. Anya may dagita naka-display dita cabinet. Dagiti iduldulin idi ni daddy nga arak. Apay nga adda dita. Kat imbag lang ipasango no adda umay abisita. Malaglagip ko ni daddy na makitkitak dagita. Alangan mat nga ibalang. Imported dagita nga arak. Jakon kayat ti aginom. Kunamla dayta Inkarikon. Asaan ako nga aginom. Ala, bye-bye am nga ro dagita nga arak dita Display dagita. Ni Mami tinangitugot ka dagita dito balay. Nay, manay nayunan sa dagiti arak ang naka-display dito'y cabinet. Wan, Dennis. Takaraman di impaw it ni manong ni Michelle dagito'y datuma dito'y. Napunon day ta cabinet iti arak. Diyak mo't mabalin nga ihawid ijay balay. Tasanak mo't nga gininom. Uray dito'y balay, Mami.
Awan matanti agin inom iti arak. Mabalin mo nga iregalo kadagiti gagayam mo, iho. Ha? Ay, wala niya. Into nakikita kami. Regalwak ida iti arak. Tagay. May sa case abir ti in-order mi, pari Dennis. Nay, nagadumat tayo. Katadda pa'y regalo kada kayo at duwang imported nga arak. Wow! Imported na talaga. Para kada tadag ito'y, pari Tom. Sige man. Ramanan taman da ito'y regalo ti under di saya. Pari Tom, di ka kumamatag sa uwi ti kasta. Pudnumat nga under di saya ni pari Dennis. So saan na kaya atin ti aginom? Saan matakasta, pare? Apay, pari Dennis. Saan ka kadi atalagan nga aginom? Agasam nga iday tamay sakay sabi ra pagsasangwan tayo. Sorry Talaga asan ang mabaling nga ginumak. Kita man, under di saya talaga. Kabuting na ti asawa na. Sumardang kan, pare Tom. Di nakawawagan iti kasta. Kagurak adenggen. Kaguram adenggan kat isumot ti pudno. Sitsitan na ka lang ni bakit mo katagtartaray kan nga gawid. Aglablabs ka! Oy, pare Dennis! Ni. Kinuwil yun akmatan pare. Agang angawak lang. Pasensyakan, pare. Mala, ituloy tayo din ti aglaragsak. Pasensyakan, pare Dennis. Okay lang, pare. Lukatakon na ito'y may sabuti abir para ken ka, Dennis. Thank you, pare. Pare Tom, ito'y mati para ken ka. Agamanak, pare. Sige, cheers tayo! Cheers! Cheers! Lakay, apay ang nakadumog ka asing bangpet. Kumusta ti pa nagkikita yung kadagiti gagayim mo? Ganda na kami naglaban ka ni pare Tom. Anya? Taapay? Kasano? Permitikan siya na kanyak. Jack nalapdan tirik na. Kat, dayjay, kinwilyok. Anya ayat ikan kancyaw dakan ka? Under Bisaya ka no. Saan kamot nga under Bisaya Apay akas tat ibagbagada kan ka? Nga po siguro, ta sa anak agtagtagari. Iswa kantyawan na, tunggal kikita kami. Si kakit di mat, tinutupampay lang di kumpare mo. Nagkidawak matitipasin siya kan kwa na. Ngamay na. Kasla madilat ta tiriknak. Amumot asana pudno ti kancyaw dakan ka. Binaybay amlakuman Ay, nagpasan. Napasama kan. Ang mga nuguraan na kon ni pare Tom. Ay, saan mat kumamapasamak na ita? Hindi pa'y babarito kami nga gagayam kami. Mapirdilain, gapu iti day na pasamak. Ay kat, sikan ati umuna nga umasidag kan kwa na. Sige, taawagak. Regaluam iti imported nga arak. Pare, apay ang duwata lang. Inayabak ba't di pare Tom? Hanggang busy kan umat. Nasagit sa pailaan tinakam na kanyak aging gaita. Jakman mo kinuha na? Nagsarita kayon, sana ya? Wan. Kat awan kanya akong dayjay. Amo matanti ugali ni pare Tom. Nagbayag nga agbaw ti sakit tinakam na. Ala, mangantalangan dito yung restaurant. Saan tan nga ginom? Sagay sa tala nga buti ti bir. No agkita kayong to ni pare Tom. Ikumusta nagtulangan. Taulti mo awag ko kankwana. Di nasumbatan. Bayam, makamiris no matlang day jay. Awan pare. Kat barang agsubli, tinapintas alindangan mi. Uwin nga rod. Saan nabuo ti barkada? Nawan ni pare Tom. Uwan nga rod pare. Ay na. Makapamismat day jay akong pare ta. Dimistan siya kanya ti kumparek ani Tom. Gapu iti dayjay anapasamak Mr. Lonely. Kat aging gaita, manuabulanen tinapalabas, saan kami pa'y nagkita. Kat saan nakpay akinasarasarita. Uray awisen mi, at dalat tarason na tapno saan ngagpakita. Daytoy man ti kapadasak. To'y pagayam mo, Dennis.
Dennis pagayam ko, nasaya at ka nga asawa, kan padre di pamilya. Saan mo't adakas, numakipagkita ka sag paminsan kadag iti barkadam, kat pagbigyam ti awis da, ngam tay kunada nga ruden, drink moderately. Katala, ituloy mo ti agbalbaliw para iti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Dennis at taga Nueva Vizcaya. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Paglay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.